Ia faatalofa atu i lenei itula o le aoauli i Sini i Ausetalia nei mo le tatou polokalame faapitoa mo lenei aso e tusa ai foi e le o po malae ia le faafofogaaga foi le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona i ai pea le Afioga i le Taitai Sili Dr. Sailele Malielegaoi i Sini i Ausetalia nei e tusa foi o tulaga o fono faale-Ekalesia. Ia ua maua foi le laolao e mafai ai foi ona maua se avanoa tatou te faatalatalanoa ai foi i nai taimi taua a o i ai laufanua sili. E faatalofa atu ai lea i le paia lasilasi o si o tatou atunuu, amata mai le aufaigaluega totofi a le Atua, susuga i faafeagaiga ma faletua aemaise foi i lupe faalele o le talalelei, ia faapena foi ao o le faaupega ma o latou faletua, ia faapea foi le galo lava le tapuaiga a le Afioga i Le Ao Mamalu o le tatou Malo ma lana Masiofo, ia faapea foi ia Sui Tofia aemaise foi le tatou Malo. Ia, o le paia maualuga lea i aiga ma tama, o tama foi ma aiga, ia le saofaiga a Samoa i le pito i luma ia te oe Tumua ma Pule Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, tapuaiga a le tatou motu i Sasae, le afio o le Afioga i le Toaga Sili ma lau Masiofo, le Maota i luga ma le Maota i lalo, ia o le mamalu lava lea ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui ma le Laau na Amotasi, Tootoo o Faleula ma upu ia te oe le Motusa, e le gafatiaina e se leo o le Maota o Samoa o viiga o le Atua, tau lava ina pai atu e faailoa atu ai le agaga faaaloalo, malo foi le soifua, malo le lagi e manuia. Ia, lea ua outou silasila mai, o lea ua ma faatasi atu ma le Afioga i le Taitai Sili, Dr. Sailele Malielegaoi, ia e le toe faamatalaina, ia o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa i lenei itula o le aoauli, faafetai tele lava mo se avanoa ua e talia ai foi se vala faatalaula atu foi o le polokalame nei. Ia nai fesili lava mo le laolao tatou face to face po o lea tulaga. Malo. O lea foi ua alu lou mafaufau i lau upu i le Taitai Sili, S-I-L-L-Y, ia faatalofa atu lena o le a matiu le latasi i le Tai lava. saunoaga faafeiloai a lau Afioga. Tai lava. Ae o lea faatoa ou manatua le igoa o le toeaina foi lea sa fai ana polokalame i Aso Lua, Tofipua, pei ma Tofipua. Na avatu ai faamatalaga foi o ituaiga talanoaga faapenei. E fou i le faalogo mai o i Samoa i na taimi ia te au. A ua ou toe manatua ai foi la le agai i tua i le tausaga 1947 pe ia faatoa 3 ea ou tausaga. Sa ou masani ona ou nofo ai a o pulenuu lou tama. E tumu lava la le matou, e i ai le matou fale lena i luma o le laoa o le Malielegaoi, lapotopoto, fale lapotopoto foi nei, faletele. Manatua foi e lua lava fale o Samoa, o le afolau ma le faletele. E lapotopoto la le faletele. Ia, e le tele tele la, ae next to it, o lea e i ai le faletele foi o le laoa o Ulu Filipo. Ia, ae tumutumu lava la le matou fale lea i luma. O lea ou te talanoa atu i le 1947, a, o le 47. Faatoa 2 tausaga. Faatoa lea 3. 3. O lea ou te talanoa atu i lou aso fanau sao. Leaga na fai e lou tama le mea o le aso fanau e faalaitiiti ai au atili, tu loa au i le 45, a o lou aso fanau tonu lava o le 44. Ona o aoga, ua fai sina ou matua. I le taimi lea o lea e tau faaofi au i se aoga i Apia. O le mea la na tupu, ou te alu ifo ou faalogologo i le tamai leitio faatoa oo atu lea o se mea faapea i le pa ma Samoa atoa. Se leitio, a, sa faaigoa o le Pisopo Tolupauna i na ona aso e pei uma se Pisopo Tolupauna. Tufa atu e le Malo o Niu Sila e tofu le pulenuu ma le leitio e faalogologo atu ai foi i polokalame a le Malo. A. E le po atoa, Lona uiga e ta le 8 ua i ai uma lava le matou nuu, ta 11 ua tu ua. E tau le lagona se mea i le gogolo. Gogolo, gogolo faasoloatoa. Ae tumutumu atu lava tagata o le fia maua le tala o mea ia e tutupu. Ae le iloa po o le mea sili atu ona taua, o le falae panikeke lea e fai e lou tina. E ai uma ai lava nei tagata e o atu. A o le tiute lena o le pulenuu, ia faamalamalama mea i tagata. Ia tusa lelei lava le tau le lagona e le pulenuu o mea ia e alu atu i le leitio i le leaga ai na ona po. A o ae matua leai lava se, e le mafai ona faalogo mai se isi i inei i leitio i Niu Sila. Taimi la lenei ma leitio, ia aemaise TV, TV a tatou e loto uma ai lava news o le lalolagi. Fea le tulimanu, Lusia, le taua e fai nei, Ukraine, matou te tilotilo uma mai lava i le faagasologa i po uma, po uma ma le ao, faasolo atoa. Mo e lelei. Peretania, o Lusia, le mea ua oo i ai tatou i aso nei. Mo e lelei. Ua matua maoae fesootaiga nei, lea ua lona uiga o le ta talanoaga lea e fai nei, la e makai uma mai lava fast. O le auala silisili foi la lea ou te lauga atu ai i le fast. Ioe. Mo e lelei. Ae o le tulaga lea e aoga ai le talatalanoaga, leaga na ou sau ae avane lou tusi valaau i te auai sauniga o le kovana sili lea alu atu pea au Niu Sila. E alu atu la e auai i le mamaluga o le tatou 60 po o le samiga o le 60. E faaaoga la i ai ia polokalame ia o le teuila. Le uiga lea na amata anapo, ananafi. Ou te le i vaai i le polokalame. A o polokalame ia masani o le teuila lea ua suia nei faafiafia mo le 60 tausaga. E amata ai pesepesega, pese pesega. Ina ne i te i ua tilotilo ane foi o avanoa lou nofoa. Ia lea ou te faatalofa atu, Kovana, o le ai o lau malaga pe a e foi mai, faafaigofie ma aveese ia mea o le fai online o pemita o tagata e omai ai. Malie lava. Tuuga mea, lea ua ua uma le faamai ua tatala borders. Toe foi i le mea na sau ai. Nai lo le mea lea e i ai nei o le faaaoga o masini, a. Ia ua faaopoopo atu ai e oo i le $400 le taumafaiga o pepa e sau ai ma le e oo lava i le oti fiu e faatali. Na tagi ai lava le isi toeaina, na fia vave sau pei o mea sa masani ai. Ia lea ua le oo mai lona toalua faatali, faatali, ia teu loa lona toalua. Uma ona teu le toalua po ua 4 ea vaiaso ae faatoa avatu le pemita. Mea ia ua tatau ona tuu. Ae e aoga le fesoasoani, oi e aoga le malaga lea e alu atu pe afai e tatala mea ia ma toe foi ma faafaigofie ia pemita e omai tagata o tatou i fafo. Ia o le isi lena tuualalo. Moe, moe lelei. Tuualalo o le fesoasoani lena a o nei ma le Vaega Faaupufai. A o ta talanoa i i, e aoga tele ia talanoaga nei. Moe lelei. Leaga ua ou faalogo soo lava i le upu lea, se tuu ia le Malo e alu. Aua ne i toe faalavelaveina. O tagata e faia upu ia, ua aliali mai i i le le alolofa. O le matua faatautala Malo, le alolofa i le Malo. Aua o le matou galuega lea o lea e fai. O le fesoasoani i le Malo. Ae fai mai, au soia tou te toe faalavelave, tuu le Malo e alu. A o ai ona taofia? O ai ona taofia le Malo? O la ua alu lava le Malo ia. A lea sa ou faamanuia i ai i le aso 26 o Iulai 2021. Ma ou faapea nei, Fiame le Malo lena, Moi lenei. O le a tuutuu atu le matou tauau 500% lagolago le Malo. O le mea ua ou sese ai, ua le 500% a ua 2000% ia le matou fesoasoani lea e ave i ai. Ae pei o le siisii atu lava i luga, o le siisiiga o le feita o tagata i le matou fesoasoani lea e ave. Pei e foliga mai, tusa lava pe pau atu i le malaia, aua, ua vaai la i ai, aua lava ne i i ai se fesoasoani. Ia ua vaai la i ai i tagata nei e faafoliga e lagolagoa ia le FAST. A o matou o le HRPP o le Itu Agai lea e ave le lagolago. A lea fai mai tuu ai pea. A o tusa lava pe leaga, tuu ai pea. Oka, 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 oka. Aemaise lava ia toalotu ia i inei. I isi vaega ia i inei. E le taitai ai tele o faifeau toeaiina. Taitai ai i le FAST. O le latou aiatatau lena. Ia, lelei, o le latou aiatatau. O le latou aiatatau lena e o taitai. Ae taitai ma ave le fesoasoani. Ae le o le taitai, ae faaaoga le mea lea e matua lolomi ai i lalo le Malo. Ia e manatua lelei, o Fiame, le Palemia, o le Palemia lena o au. Palemia lena o le Vaega Itu Agai. Moi lelei. O le Palemia lea o le a foi, o le atunuu atoa. Moi lelei. E tatau ona ave le alofa molipo. O le a le uiga o le alofa molipo? Pe faigata le itupo, ae momoli pea. O le mea lena e igoa o le alofa molipo. E le o le vaai atu o le mea o le a oti ai, oti ai le vaega ia le Malo, ae nofonofo lava. O le tulaga la lena, ou te manatu, o latou uma e i ai manatu ia, se o le vaivai na le aliali a ua aliali. Aua tou te faalavelave i le matou galuega. O le galuega lea a le Itu Agai, o le ave o le fesoasoani. Ave le fesoasoani. A o le mea la, pau lava la le mea matou te ita tele ai, o le avatu o le fesoasoani i le Palemia, a matou vaai atu ua tau failaga mai le isi vaega lea, e pei e faitio mai ia matou. O lona uiga o la foi e i ai i totonu o le Kapeneta, o la foi la e i ai ma le latou agaga, aua le avea le fesoasoani ia Fiame. Malo. O le tulaga la lena, ia o le a avatu se faataitaiga. Ia, lelei. Lea faatoa uma nei lava ona avatu lau tuualalo. Fai i le tovaga lena. O le ai lena pe a faafaigofie, taeao. Isi mea o le a faatali ai fua, amata atu taeao. Na ua ne i toe atoa se 3 vaiaso o faatali tagata, tatou tagata i pemita. O i ina e iloa ai, na aoga le malaga lea na alu ai.